Ambo lah ambo rasoan, pitih diagiah urang mangaji ko, ambo agiah ka anak ambo, ka cucu ambo. Abih ko tibo lo urang maundang baliak. Iyo, Pak, nyo agiah lo urang baliak. Kan Allah manggarakan tu. Ha, sajak ambo wirid jauah ka Kalimantan, ka Jawa Timur tu kan, kecek ibu samo jo pasisia ko honornyo, indak, Pak? Antah bara kali lipek Sumatera Barat ko. Iyo kan? Ha. Iyo, Pak, itu tu nyo jauah. Ustaz ko sinan nyo suruah mangaji tigo kali sahari. Subuah, sudah magrib, sudah isya. Abih ko sakali nyo agiah se ka pulang. Onde, ndak bagarah taba amplopnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surantiah jo kayu aro, urang manggulai ikan panjang, padiah rasonyo ati nak basuo, malam kini baru ustaz bisa datang. Koto Tuo jo Batang Kapeh, tampak nan dari Batu Kalang, basuo taragak lapeh, bapisah badan tagamang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun. Inni usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul hatab." Rawahul Muslim. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Nan kito hormati Bapak Pangurus Masjid, Bapak Wali Nagari, Wali Jorong, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, tampaik batanyo dek rang banyak. Taruih ka imam dengan khatib, sarato bila jo tuangku, nan duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Bundo kanduang samo di dalam, mandeh rubiah Minangkabau, ambam puruak aluang bunian, nan tingga di rumah gadang, Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang nan panjang si Rajo Lelo, nan pendek si Rajo Bonsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok, dampa-dampa labah mangirap. Gonjongnyo rabuang mambacuik, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang. Kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Jikok mamandang ka halaman, halaman carano basa, batu tapakan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Bundo kanduang tingga di dalam, urang nan baduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, tahu batinggang di nan tidak, pandai balega di nan sampik. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai bundo batanak, padi sipuluik rani Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi mangko badadak, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Ditumbuak di lasuang gadang, dicampua jo daun pandan, diindang di tampi tareh, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek pandai bundo kanduang batanak, sagantang bareh ditanyak, kanyanglah urang sutranyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah baliau bundo kanduang nan maabehan awak tiok ari. Aco apak ulang nan den baco tu baliak. Ndak bisa dah? Ah, indak. Nanti kito salinan untuak nan mudo-mudo ko. Kalau nyo amuah baraja. Kalau ndak amuah urang Minang baraja adaik, ilang Minang tingga kabaunyo bagalau di tangah padang. Ndak buliah disabuik urang Minang. Mudah-mudahan semangat para pemuda, parik paga di dalam kampuang, pamaga katuik koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Acara kita malam ini, kita dengar tadi dari ketua pemuda remaja, adalah hasil kerjasama dari yang tua dan yang muda, bundo kanduang, sehingga acara ini, alhamdulillah, telah terselenggara malam ini. Jamaah nan datang adalah jamaah sekitarnya atau masjid dan musala tetangga. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi oleh Allah pahala sebanyak ayunan langkah ke sini. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, masuakkanlah urang Surantiah nan elok ko, ya Allah, ka dalam sarugo. Nan kurang aja, ya Allah, masuak narako. Tapi ndak ado doh, sadonyo urang elok di Surantiah ko. Mudah-mudahan Allah menyayangi kita semua. Amin. Ya. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita ini menjadikan kita bertemu dengan beliau di dalam sorga nantinya. Amin. Malam kini acara diagiah judul Tabligh Akbar. Akbar ko sabananyo namo Allah. Maha besar, itu artinya. Tapi dek lah taraja di urang awak, kalau ado acara diundang masyarakat, kemudian ado kue, mungkin juo ado mambantai kambiang, tu didatangkan ustad agak jauah. Ceramah tu namonyo tabligh akbar. Bia wirid biaso, bia wirid bulanan, bia tabligh akbar. Nan urang mandanga ko ado sambia lalok. Ado ndak? Ya kan? Bab itu, matonyo takantuak. Siang tadi maambiak daun gambia. Nah, ini bapak-bapak. Jadi, jolong se ustad mangaji baru jo lah itu. Lai ndak baa tu, Ustaz? Ndak baa tu. Cuma jangga, jangganyo. Baliau Katik Marajo pagi tadi manjapuik ambo ka Baso, ndak ka Padang tu. Sabab kami sakaluarga sadang di kampuang bahari rayo. Iya kan? Sajauah ko nagari kamari, ustad ko lah gaek. Atu inyo mulai mangaji awak lalok, lai bataratik awak namonyo. Ndak kan? Ha. Jan lalok jo ndak? Kalau lalok, den pai se lai. Kaum muslimin, a nan ka jadi tabligh akbar awak malam kini. Partamo, kaum muslimin, sajak ambo masuak di jambatan tadi, nagari ko kan nagari tasisiah jauah namonyo ko, sampai ka sinan langgai. Tapi rumah urang rancak-rancak. Apo hasil ekonomi urang siko? Kato ambo, ya kan? Kato baliau-baliau ko daun gambia. Daun gambia ko diimpor ka India. Iyo tu? Ha, iyo, alhamdulillah. Jadi, dengan penghasilan daun gambia, Allah mambukaan razaki untuk urang Kayu Aro sekitarnya. Oh, Pak Ustaz, alhamdulillah. Di kampuang ambo dulu, urang jadi kayo-kayo mambali oto, itu baladang jeruk. Alah labiah agak 20 tahun jeruk tu rancak, aragonyo maha, lah banyak urang kayo. Ya kan? Kemudian sudah tu jeruk tu batangnyo rancak jo, daunnyo rimbun, bungonyo aluih-aluih, busuak baulek. Nah, ambo mangaji di kampuang tu, ambo batanyoan, kutiko jeruk ko dulu panen, harago maha, lai babagi rasaki jo urang nan berhak manarimo, lai bazakatan pitihnyo. Nah, jawek urang kampuang, kami ndak tabiaso bazakat itu, tapi bazakat padi. Kalau dijua zakat padi nan 60 sukek tu, dijua limau 100 kilo, ma nan banyak pitihnyo? Banyak pitih limau, ampek kali pitih bareh tadi, cek. Ah, indak ibuk zakatan, tu mangkonyo busuakan dek Allah limau tu kini, cek. Ah, iya kan? Ambo mancarito urang kampuang, ambo konyo ndak manyindia urang siko, kan? Sudah tu, ambo mancaliak pulo di Solok tahun 80-an, tasabuik di dalam pantun, Urang Solok maambiak cangkeh, bagaluik kilo jo timbangan, ari elok bulan di ateh, sinan mukasuik disampaikan. Ba mangko jadi pantun di urang-urang Solok maambiak cangkeh tu. Satiok dahan cangkeh tu, Pak, itu bak ka patah dek banyak buahnyo. Cangkeh maha, buahnyo gadang-gadang. Nah, baupahan maambiaknyo tu. Urang nan maupahan maambiak tu, nyo sabuik di urang kayo ko baruak. Urang nan mamiliah di bawah nan baserak-serak, nyo sabuik ayam. Bara ikua baruak tadi maambiak cangkeh. A bara banyaknyo ayam mamiliah. Anyo mambasuah tangan jo Seven Up. Mambasuah kaki jo limun. Akie cangkeh tu nyo punahan dek Allah. Sampai kini batangnyo gadang, daunnyo rampak, pi ndak amuah babuah. Lah, jan tajadi lo dek urang batanam gambia, jo toke gambia nan lah kayo-kayo, bagian pitih tu dih. Kok maundang ustad, gadangan amplopnyo saketek. Iyo, rasaki tu dibagi. Iyo kan? Beko nyo punahan dek Allah gambia tu. Ya kan? Jawi nan banyak tu bi mati sadonyo. Nah, ini bapak-bapak itu. Itu iyo nan ambo kecek tu mah. Ya kan? Buliah galak, tapi bisuak amalan. Iya kan? Kalau indak dek Allah sabanta maabihannyo, Pak. Di zaman Nabi Musa, ado urang kayo namonyo Karun. Sampai kini, Pak, ndak ado urang sakayo Karun tu. Biliak kamar untuak manyimpan gudang haratonyo, itu 20 ikua unto mambawo anak kunci gudang tu. 20 ikua unto mambawo anak kunci gudang haratonyo. Dalam hitungan detik, harta Karun itu anyelok ke dalam tanah. Sampai kini, begitunya canggih teknologi, ndak bisa urang Israel mengetahui di ma lokasi harato Karun tu. Ha, tu, Pak. Nah, lai tadanga dek Bapak, Ibu-ibu tu? Jan dilantak se sorang pitih gambia tu. Ya kan? Bagi ka urang miskin. Wa ati zal qurba haqqahu. Nyo ndak sadonyo lo awak ka barasil tu doh, Pak. Misalnyo kakaknyo barasil baparak gambia, bakabun gambia, kemudian adiaknyo berhasil manjadi toke gambia, tapi adiaknyo nan tangah, nan dikiak ndak barasil. Dipaliaro ayam pancarak talua, dipaliaro jawi mati mudo, bini rancak dilarian urang, ditanam padi dek mancik, ditanam jaguang abih dek karo, ya kan? Ditanam lado mati pucuak, lai babuahnyo dipianggang, aragonyo murah. Situmbuak jo Batusangka, pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ah, co itu nan nasib. Ya kan? Ah, bagi bapak ibu nan barasil, bantu adiak awak nan bansaik tu. Jan dipadia ekonominyo hancua. Karano itu disuruh Allah, "Wa ati zal qurba haqqahu." Bayarkan hak orang yang dekat denganmu. Dunsanak ibu, dunsanak anduang, urang sapasukuan, ciek pangulu, salasuang saayam gadang, sakubu sakarambia, sasumua tampaik mandi, salabuah tampaik bapijak, sapasa sanagari. Ah, kito caliak ampia sajangka, ampia satampok, kito bagi rasaki jo inyo. Sabab nan alah ambo rasoan, Pak. Kalau di ambo, Pak, kalau apak tu itu mintak nan batani gambia ko, mahakanlah gambia ko, ya Allah, suburkan gambia ko, jan nyo mati pucuak. Badaun taruih se nyo, ya Allah. Itu kalau doa petani tu mah. Kalau doa ambo sabagai mubalig, ya Allah, gerakkanlah hati pengurus manaiakan honor ambo, ya Allah. musajik ko, Pak, honor ndak batambah-tambah tiok tahun. Nan keceknyo ustad ko malaikat mungkin. Ah, ndak nyo tambah. Kalau malaikat, iyo ndak paralu diagiah doh. Nyo ndak punyo nafsu. Ah, kalau guru, ah, doanyo kio, "Ya Allah, naiakkanlah golongan kami, naiakkanlah gaji kami." Nyo dangan dek Allah. Ado nan istimewa guru ko kini, dapek tunjangan ah, nasihat ambo untuak anak-anak ambo nan jadi guru. Masuak tepat waktu, kalualah abih maaja. Ado guru ko masuak talaik, pukua 9 nyo lah di pasa lo galadi tu. Iya kan? Abih ko minta izin lo pukua 12. Iya kan? Sudah tu pulang capek lo. Apadonyo dapek tunjangan sertifikasi. Iya kan? Jauah tambahnyo dari gaji tu, Bu. Nah, makonyo karyawan Indaruang banyak mancari bini guru ko. Dahulu ambo manyidangan sabalum pansiun, ba mangko guru ko se bini kalian ko. Pak Ustad, guru ko banyak berhasil mandidik anak. Nan kaduo, SK-nyo mudah digadaian. Iya kan? Jadi, kalau awak ka mangkredit, SK guru ko picayo urang bank je. Ado lo pantunnyo dinyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova je. Lah. Jadi anak-anak ambo nan jadi guru, bersyukurlah. Awak pulang pai barasiah. Ya kan? Barasiah. Awak mulia, ah, mulianyo mencerdaskan anak, yakinlah anakku yang guru ya, nanti murid kalian itu jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati Pesisir Selatan, jadi anggota DPR. Malah ada anak didik itu cepat pangkatnya naik, dia telah jadi kanwil agama, inyo malantik gurunyo dulu jadi kepala sekolah. Ha. Tu, Pak. Manangih gurunyo tu. Murid saya melantik saya. Ha. Iya kan? Bara mulianyo tugas guru tu, bisa tinggi pangkek murid dari awak. Ndak tangguang pahalonyo dapek tu doh, Bu. Iya kan? Makonyo ibu jan bakicuah jo maaja ndak. Lai tadanga dek ibu tu. Jan payah mangecek se den. Sasuaikanlah pangabdian awak jo hasil nan diterima. Jadi sagalo karajo ko, bapak-bapak, kito turuik jo ati ikhlas, kito turuik jo ati jujur, baniaik kito karano Allah, kalau berhasil karajo awak tu, bagi rasaki jo urang nan patuik manarimo. Iya kan? Sabab, Bapak Ustaz, karano kito lah tadidik, bara? Patang ado nan 30 hari, ado nan 29 hari. Manuruik hisab, ya kan, nan dihisab untuak salamonyo malakik ari kiamaik, itulah ado ari-ari rayo tu, malakik ari kiamaik. Atu ahli hisab, ya kan? Ha. Kalau ahli hisab di siko ko, rokok konyo. Malah kini lah batuka lo namonyo, Majelis Suro. Majelis suka rokok. Di musajiknyo marokok jo mambuek abu. Tu bapak-bapak. Ya kan? Nan katibo ko ado jo ambo kamari, ah, pangurus masajik mambuek di dindiang tu, ditempelkan papan dilarang merokok dalam masjid. Ko indak pangurus nan mambagi asbak. Ya kan? Ha, makonyo urang ko dek ado asbaknyo marokok lai. Ya kan? Marokok ko ndak ado manfaatnyo ko doh, Pak. Sabab ambo parokok lo dulu. Ba mangko ndak ado manfaat. Ambo ndak pernah maajak bini ambo marokok. Diak, siko lah duduak jo uda marokok-rokok awak lai doh. Apak lai ado maajak urang rumah marokok? Atu tandonyo ndak bermanfaat. Atau maajak anak bujang awak di SMP, anak bujang awak kelas 1 SMP, siko duduak jo abak nak marokok awak, lai ado? Apak gadang mato apak ka anak tu kalau nyo marokok. Jadi batin awak, Pak, sabananyo mangatokan rokok ko, Pak, iya kan, ndak sasuai doh. Labiah-labiah di sarugo nanti, Pak. Sagalo nikmat kan ado di sarugo. Nan tak ado rokok sajo. Jadi, supayo jan tagamang apak masuak sarugo nanti, apak kan ingin masuak sarugo kan? Barantilah maisok sajak kini. Ya kan? Pernah urang batanyo, Pak. Katonyo, "Ustaz, iyo, ambo ndak bisa baranti doh, Ustaz. Lah baranti 3 bulan, baulang lo baliak. Lah baranti 4 bulan, baulang lo baliak. Kok lai elok amal ambo, Ustaz, nanti ambo masuak sarugo, lai ado rokok di sarugo, Ustaz?" Jaweknyo, ayat Quran, "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan. Cuma, Pak, manyalai rokok tu harus ka narako. Ana kato urang batanyo ko, ai, ai, ai. Jadi, nan disadiokan di sarugo tu yang nan bermanfaat di awak ke, Pak. Di sarugo tu nanti awak ka mudo baliak, Pak. Awak nan laki-laki ko bantuak anak awak nan umua 25 ko. Urang padusi bantuak anak gadih umua 19. Ado sadioan di sarugo tu nanti bini apak masuak sarugo. Akan itu jo bini apak di sarugo. Hanyo tambah untuak awak nan laki-laki ko sambilan hurun ain. Tu dibaco dek imam tadi kutiko ngaji siko. Hurun ain tu bidodari. Ndak pernah dibawa urang ka jambatan aka kan lah tu doh. Iya kan? Azwajum mutahharah. Jodoh yang suci. Sambilan tu, Pak. Ba mangko sambilannyo nyo agiah dek Allah bidodari tu. Apak kuek baumua 25, ndak gaek-gaek lai. Kini kan lah bantuak taruang bauok namonyo, Pak. Nanti mudo baliak setelah masuak sarugo. Cubolah camini muko apak nan lah di ateh 60 ko, kok tagangnyo ko. Bantuak taruang bauok sano. Kulik di sarugo tu putiah, tinggi 37 meter. Jadi nan singkek-singkek gini pun saba sajolah. Masuak sarugo nanti tinggi. Ya kan? Jangek kini kan macam-macam kulik awak ko. Ado itam, ado itam manih, ado kuniang lansek, ado putiah. Di sarugo putiah sadonyo nanti. Jadi nan kaliang-kaliang nan tak baragi ko saba sajolah. Ya kan? Nanti di sarugo tapi kalau masuak narako tambah kaliang sajo. Ya kan? Ya kan? Para jemaah yang terhormat, kapatang ko 30 hari ado, 29 hari ado. Di antaro awak lah disuruah bapuaso manga? Mengendalikan hawa nafsu. Jadi, kalau memang itu terkendali, ibu-ibu dan bapak-bapak, artinya jamaah yang hadir malam kini, termasuk saya, sudah kembali fitrah. Ya kan? Kalau sudah fitrah kita, mempertahankan itu, mampu kito malakik mati, awak ka mati tu dipanggia dek Allah dengan panggilan kasih sayang. Bagaimana panggilan Allah? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. "Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Masuklah ke dalam golongan hamba-Ku dan masuklah ke dalam sorga. Ah, itu nan ka dapek dek awak nanti, Pak, Bu. Kalau mampu kita mempertahankan ketakwaan kita sampai ajal. A nan ka dijauahan sudah puaso ko, Ustaz? Rezeki dibagi dengan orang yang berhak menerima. Yang ketiga, kita jangan mendendam. Yang keempat, selalu berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ibu-ibu, yang kelima, setialah kepada suami. Bu, oh Bu, ibu ado mandanga curito istri Fir'aun? Sia namo istri Fir'aun? Ibu Aisyah. Baliau balaki kapia, balaki rajo, tapi kejam. Baliau mukmin. Tapi beliau sebagai istri, dia patuh kepada suaminya masalah hidup rumah tangga. Ya kan? Dilayaninyo suaminyo nan kapia tu lahia batin elok-elok. Kalau Ibu Aisyah tu ka batanak, Bu, a katonyo ka suaminyo, "Da Fir," cek. Fir tu ndak Firdaus, oh, Firaun. "A nan ka lamak samba kini, Da Fir?" Ya kan? "Apo ko pangek paku kariang jolokan?" Ah, tu urang ma mambuek nan acok ke? Urang Pesisir Selatan, pangek paku jolokan. Ya kan, bamasiakan, bantuak barandang. Pabilo Ustaz makan itu, kutiko tu Pak Bupati, Bapak Darizal Basir, ambo diundang ka pasisia ko malapeh jamaah haji. Ha, kalau lamo tu. Iya kan? Alun ado ge YouTube tu doh, alun ado HP Android tu. Si Agip ko antah lah lahia ko antah indak. Iya kan? Ha, tu. Ini. Ah, itu makanan sari tu, lamak bana. Iya kan? Tapi paku tu ndak bavitamin, samo na jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Tapi ado nan ka kito tiru, nyo sabar menahan gejolak hidup. Artinya bisa mengendalikan nafsu. Baa paku tu, Pak Ustaz? Kalau kacang panjang, kacang padi, kacang ramang, kacang boncih, tu nyo subur di tanah hitam, Pak. Kalau paku ndak, ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik. Di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka namuah di ateh rumah bagonjong ijuak, paku tu tatap iduik mewah. Iya kan? Iduiknyo salalu mangembara, indak manyeso ka urang lain. Iduiknyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Atu paku tu. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik. Salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Ibu-ibu kalau ka mamasak, lai batanyo ka uda samba nan ka lamak. Ndak cayo den. Ya kan? Kadang-kadang suami nan batanyo dulu, "A pakan nasi awak kini, Diak?" cak. Sabab ambo danga di Tarusan, samba ko pakan nasi namonyo. Siko, Pak? Ah, ya. Ya kan? Ah, caliak se lai batuduang dah, barana uda magiah pitihnyo, banyak nan tanyo, lantak se lah ma nan ado tu. Ya kan? Jan batanyo-tanyo jo ka ibu-ibu masalah samba ko, Pak. Nyo bacilalek di bibia, bijak. Muncuangnyo co peluru Rambo, tar, tar, tar. Ah, itu begitu. Jadi, a nan ado makan se. Kok ndak lamak, pai se awak makan ka lapau. Tu mangko pitih jan diagiahan ka bini sadonyo. Ya kan? Ya kan? Kalau ndak ado pitih di saku, baa awak ka makan ka lapau. Ya kan? Ako ndak, dek bini ko sayang awak bagian pitih. Padusi ko dari tulang rusuak, Pak. Tulang rusuak tu bengkok, bengkoknyo ka dalam, ndak kalua doh. Diagiah pitihnyo bituan sajo. Samo sajo nyo. Bia padusi di pasisia, bia padusi di darek sinan. Samo sajo parangai tu. Tapi itu kewajiban awak, magiahnyo bini, ha? Pi jan sadonyo. Tingganyo isi saku awak saketek. Ya kan? Taragak awak makan mi ayam ka beko. Ya kan? Di Pasar Surantiah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Itu karajo awak. Nan ka dijauahan bana, awak sudah puaso ko, buruak sangko. Manga? Buruak sangko. Awak kalau pamburuak sangko, diri awak nan susah dahulu. Alam sampik, langkah tatumbuak, sulik batinggang, bakalaka, badan disisiah urang banyak. Kalau awak pamburuak sangko, kapalo ko acok panik, dado sampik, awak mudah tasingguang. Contohnyo buruak sangko tu, ibu-ibu pai baralek ka rumah kawan. Tibo di rumahnyo, rumah indak tangguang rancak. Kalau urang pamburuak sangko, di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko na rumah. Aden tahu suaminyo ka lauik, rumah rancak. A guno dek awak tu dikomentari tu. Kok dari pitih halal, pitih haram, awak kan ndak sato manga-manga. Jadi, ibu kalau naiak ka rumah urang, rancak rumah tu. Masya Allah, tabarakallah. Jadikanlah tuan rumah ini taat kepada Engkau, ya Allah. Itu doa awak. Ya kan? Jan awak buruak sangko. Kalau bahaso Piamannyo, negative thinking. Nan ka dikarajoan, positive thinking. Babaiak, caliak dek apak, kalau awak baiak sangko, contohnyo mudahnyo. Awak laki-laki ko kan mangarek rambuik. Ado nan sakali sabulan, ado nan sakali 2 bulan. Ketua pemuda ko alah agak 3 tahun mungkin ko. Ndak nyo karek rambuiknyo. Iya kan? Ha, dek rambuiknyo aluih, garitiang, baguluang-guluangnyo. Tapi kalau tibo di rambuik ambo, bantuak saganyo. Bantuak saga anau. Sabab rambuik ko ka, ambo sakali moleh ari lah bacukua, Pak. Sabab mangalatiang yang tibo di talingo ko, nyo kasa. Ndak manakah urang gaek rambuik panjang tu lai. Sakali 5 ari lah bacukua ambo tu. Bausaho bacukua ari Jumaik. Ha, buliah dapek sunnah jo awak. Sasudah awak dikarek rambuik awak di tukang cukua tu, kan nyo tilantangan awak di kurisi tu. Atau nyo ambiak pisau lai. Lai ado lari urang bacukua tu. Malah nyo tapiciang di ateh. Iya kan? Bab itu, inyo ndak ado baburuak sangko ka tukang cukua ko. Tukang cukua ko ka mambarasiahan bulunyo. Kalau tibo di ambo, Pak, alah bakurang karajo tukang cukua. Sabab jangguik ko dipanjang saketek. Ambo caliak ulama-ulama lamo, Pak, Buya Hamka, Syekh Sulaiman Arrasuli, Syekh Parabek, Guru Gadang di Lasi, Bukittinggi, tu bapanjang jangguik tu saketek. Ado lo urang batanyo, "Ustaz lah salafi lo ko bapanjang lo jangguik?" Maikuik ulama salaf, iyo ambo. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnyo Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Kok indak pakaro sunnah jangguik ko indak malah. Pi ado jo gunonyo dipanjangan. Lai tau, Pak, gunonyo? Elok pulo barumpuik panjang, ka makan jawi balang tigo, elok lo bajangguik panjang, salemo jatuah di tampuang. Iya kan? Malaki awak maambiak tisu. Ha, iya kan? Ini. Atau kau mau panjang lah saketek. Tu sakurang-kurangnyo tu. Malakik awak maambiak tisu, nyo lah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babaiak sangko, alam ko lapang dek awak. Ndak ciek jo urang bacukua nan lari doh, Bu. Walaupun tukang cukua tu maambiak pisau. Ya kan? Tapi kalau awak baburuak sangko, iduik awak samo jo rumpuik kiambang di ateh aia. Rumpuik kiambang di ateh aia tu, Pak, pagi sikonyo tu. Abih ko sore sinan. Bab itu, ka bawah urek tagantuang, ka ateh pucuak ndak sampai. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Kecek Pak Gubernur, ndak punyo karakter. Ya kan? Ndak istiqamah. Jadi, orang yang berbaik sangka, hidupnya istiqamah. Kok kayo urangnyo ndak baburuak sangko. Adinyo, nan mangayoan urang tu Allah. Kalau bingik awak ka urang kayo, Pak, berarti awak manantang Allah. Ado urang manyabuik, untuak kayo tu karajo kareh, Ustaz. Caliak di ibu, urang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnyo ilia mudiak mangayuah becak tu, mambawa padi. Kan karajo kareh tu, lai kayonyo? Indak, Pak. Jadi, kayo tu ndak karajo kareh. Takdir Allah. Nyo buek usaho iko, nyo pupuak taruih dek Allah. Ya kan? Nah. Jadi, kalau pambingik awak ka urang kayo, nan sansai dahulu awak. Kalau dapek tetangga kayo, elok se awak jo inyo, awak sakampuang lo jo inyo. Dek awak ndak tabali oto tu. Bisa ndak awak manumpang ka kampuang jo otonyo? Lai. Tapi kalau bingik awak ndak disapo-saponyo, iya kan? Nah, ini bapak-bapak sansaro awak. Lah, jadi a nan ka dijauahan partamo, buruak sangko. Ado buruak sangko ko nan buliah. Ka sia? Ka diri awak. Ibu-ibu kalau ka pai manuruik alek jo suami, kan dilakekan baju nan barasiah, nan rancak. A bara lamonyo ibu dakek camin mamatuik diri? Ha, kalau padusi lamo berhias tu, Pak, nyo patuik jo di camin tu. Padahal bantuak badan lah bantuak dorom tu, samo gadang tu koteh ka bawah. Tapi dek ka pai baralek, supayo rapi jo, dicaliak jo di camin. Tu kan buruak sangko namonyo, supayo awak segeh jo kama pai. Urang awak manyabuik segeh. Ayo segeh bananyo. Ya kan? Baitu jo anak-anak kami nan mudo ko, Bu, nan karajo di kantua, nyo karajo kan ndak jo masin tik lai kadang, tapi jo laptop, jo komputer. Ha, santiang tangannyo lia mangetik. Sabalunnyo print, nyo pareso tulisan tu baliak lo. Ado ndak nan dabel hurufnyo? Ado nan tingga kalimatnyo? Itu buruak sangko namonyo, untuk memperbaiki kinerja masa datang. Nah, jadi buruak sangko ado nan buliah. Kalau ibu-ibu, setelah ibu mamasak, ko induak ambo, ambo caliak, eh. Mamasak gulai, sabalun baidangan ka tamu, kan bacubo kuahnyo saketek. Atau kan baburuak sangko tu. Padohal awak lah batahun-tahun pandai manggulai ko mah. Tapi kok ndak raso garam? Ha, dicubo saketek dulu. Jadi, buliah buruak sangko ka diri awak. Kalau ka urang lain, ndak buliah. Sudah tu, a nan ka dijauahan sudah puaso ko lai, Pak. Wala tajassasu. Jan suko manyalahkan urang. Nan ka disalahan diri awak. Ado nan ka ditiru, Ustaz? Ado. Sia? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari sorga, Pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu, syaitan, ndak iblis. Ka kutiko disuruah sujuik ka Adam malaikat, nan tak amuah sujuik iblis. Malaikat sujuik. Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa, dan bukan iblis, tapi setan. Fa azallahuma syaitan. Nah. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, a bedanyo tu. Iblis tu ketuanyo. Induak angkangnyo jin, namonyo ifrit. Jadi, iblis ko dari jin. Wa kana minal jinni. Nan saitan tu duo, ado dari jin juo dan ado dari manusia. Minal jinnati wan nas. Didahului, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi, nan jadi setan tu duo, urang jo jin. Tapi setan nan mangganggu Nabi Adam tu sia? Nan dimasuakan Allah ka dalam dado awak. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi, fujur tu tampek basarang setan dalam diri awak. Atu mangko awak banyak gangguan dalam iduik ko, Pak. Dek ulah maambiak daun gambia, tempo salat. Dek maalau jawi, tempo salat. Dek ka sawah, ka kabun, tempo salat. Atu sifat fujur namonyo. Padahal salat itu yang lima waktu itu, Pak, kalau dikumpulkan, ndak sampai sajam tu doh, Pak. Limo waktu tu salat, ah. Duo subuah, ampek zuhur, ampek asar, tigo magrib, ampek isya. Ndak abih ari sajam tu doh. Sadangkan ari 12 jam sahari, nan wajar untuak karajo. Untuak salat sajam sajo, banyak urang nan tak amuah. Di Baso di kampuang ambo, Pak, urang kan Islam sadonyo tu. Tapi banyak jo nan tak salat. Di Surantiah ko kiro-kiro ado ndak urang Islam nan tak salat? Ha. Kalau indak ka salat, nah, awak Islam, rancak ndak Islam sajo. Kalua sajo dari Islam. Ha. Ba mangko baitu, tiang agamo tu salat. Urang nan maninggaan salat, maruntuah agamo. Ha, itu bahayonyo. Jadi, sampai manyampaian lah awak ka kawan. Awak nan paliang dakek tu jo kawan, yo. Kini umua awak lah 50 ko, kawan. Salat lah lai. Lai sukonyo kecek an di Allah maruntuahi agamo, yo. Iya kan? Ah, kadang-kadang ado kito lah barumah tanggo, istrinyo taat salat, suaminyo ndak. Ya kan? Lah. Jadi, nan manggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa, syaitan. Fa azallahuma syaitan. Akhirnya ado pertanyaan. Sia nan bisa manjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam, ma nan dahulunyo tagoda dek setan? Ma nan dahulu? Dahulu Siti Hawa, Bu. Karano Siti Hawa tu ndak nabi. Sabab urang padusi ko bara nan kacadiaknyo, ndak picayo Allah nyo jadi nabi tu. Sabab apa? Painyo mambali bawang ka lapau, bawang tu nyo bali 2 inceknyo, hanyo sinan sajam. Ngarumpi. Apa ka jadi nabi tu? Ya kan? Ha. Kama ibu ang tadi, ka lapau mambali bawang, cek anak. Ha, lah sajam ndak jo pulang. Akhirnyo ngarumpi di lapau tu. Atu mangko ndak picayo Allah jo urang padusi ko jadi nabi, jadi wali kota picayo Allah. Jadi anggota DPR picayo Allah. Jadi camat, di Padang lah bara urang padusi ko jadi camat. Mampunyo, mampu. Tapi kok jadi nabi ndak picayo Allah. Lah sudahnyo makan buah khuldi ko dek Siti Hawa, tabang baju sarugo. Kalua haid badarah. Suami tibo, "Baa tadi ko, Diak? Maafkan ambo, Da. Iyo mandakek jo ambo ka sinan tadi dek ingin tahu." Jadi induak-induak ko banyak ingin tahu tu. "A tu ni, a tu ni, a tu ni." Iya kan? Adek ingin tahu, ambo pai jo ka sinan. Lah co iko ambo kini, ah. Tu baa kato Nabi Adam? "Ambo tausia ka dunia, Da. Lai sampai ati Uda tingga siko sorang." Jadi Nabi Adam ko ibo jo bini lai, Pak. Sabab ka pangganti ndak lo ado. Urang padusi ciek tu nyo. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, tuka se. Banyak nan lain. Ya kan? Tu. Yo kalau banyak akanyo. Ya kan? Dahulu tu ciek tu nyo, baa ka manuka. Anyo makan lo lah dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muluik, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tu mangko awak laki-laki ko bajakun, Pak. Buah khuldi tu tasakek siko. Kalau talulua dek Apak sari, haid lo Apak tiok bulan. Lah, a gunonyo itu Ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu, nyo bajakun. Bia suami ibu ustad, bia haji, bia camek, bia bupati, dek nyo bajakun, kami ko ampia samo sasaro. Nan mambedaan iman. Iman nan mambedaan. Kalau sifat kelaki-lakian, samo. Jadi, laki-laki bajakun ko lai tahu ibu kalamahannyo. Asa mancaliak induak-induak rancak, turun naiak jakunnyo tu. Ah, itu nan ka ibu jago, lai takana ibu tu. Ha. Kalau pandai ibu manjagonyo, ai indak ka pindah cintonyo ka nan lain. Iyo. Laki-laki ko tamasuak ambo, ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman ko nah. Baruak Piaman lai ado karambia nan tinggi dinyo. Indak, Pak, nyo panjek taruih. Karambia mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanyo tu. Apa itu? Urang nan punyo baruak tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok jo minyak saloan baruak ko. Nyo agiah talua saparo masak. Baiko ko 10 nyo agiah susu soda. Iya kan? Ah, tangah hari beko nyo uruik lo jo minyak GPU. Atau mangko baruak tu nyo rajin maambiak karambia. Acu itu lo ibu jo suami, kok tamanuang-manuang nyo dakek-i, kok Ibrahim namonyo Daim. Bang kok tamanuang Daim, ah, uruik-uruik pungguangnyo. Baitu awak basuami ko, lai tarang dek ibu tu. Agak-i baso inyo tu bajakun. Nah. Kalau ndak pandai awak, nyo pindah ka nan lain. Sadang ambo nan lah umua 71 ko, dek ambo lah ka mati bini ambo, ah, banyak jo urang pagarahan ambo. Buya, pilo ka baganti ko aja. Lah 71 mah. Kalau ambo nak mangganti tu sahari lai. Bab itu, kalau diganti lo jo padusi umua 69, umua 67, tu lah banyak lo sakiknyo tu mah. Nan asam urek, darah tinggi, kolesterol. Ya kan? 2 hari dipakai baru nyo lah rangkik lo. Ya kan? Abah bini jo nan gak mudo umua 50. Ainyo manganduang, ambo mati. Ya kan? Mambuek karajo. Hai. Ya, lah sorang. Ya kan? Ya. Ah, kan lah kaduonyo tausia tu ka dunia. Ah, kutiko minta ampun, ah, iko nan ka ditiru, nan manggalincirkan setan. Tapi nyo minta ampun, nyo ndak ado manyalahan setan Nabi Adam tu. Tadi doanyo ko dibaco di imam. Ah, doa Nabi Adam tu kutiko minta ampun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Ndak ado nyalahan setan doh, Pak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berdua sudah menganiaya diri kami, ya Allah. Sekiranya Engkau ndak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang marugi." Lai ado nyo manyalahan setan? Ndak. Nan takana dinyo ba mangko amuah waang disasekan setan. Ah, itu nan takana dinyo. Setan tu memang karajonyo itu, pi ba mangko amuah awak. Jadi, kalau tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, ada problem di rumah tangga kita, jangan disalahkan siapa-siapa, koreksi diri kita. Ya kan? Nah. Jauahkanlah manyalahan urang lain. Kok indak, percuma se awak puaso, Bu. Percuma se awak Idul Fitrah, Pak. Alah kalua lo bareh 10 tekong mambayia zakat fitrah. Awak ndak jadi fitrah tu. Karano suko manyalahan urang. Ah, nan katigo, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan mambukak aib kawan. Iyo, kawan tu baaib, Ustaz. Ndak buliah dikecek ka urang lain nan tak tahu. Ndak buliah, Bu. Kalau ibu mampu manutuik aib urang, aib ibu di akhirat nanti ndak nyo bukakan dek Allah. Co itu jo kami apak-apak ko, kalau kami bapak-bapak ko mampu manutuik aib urang, awak iyo tahu urang tu baaib, memang inyo pakai aib, tapi jan dicuritokan ka nan lain. Adek manusia tu kan barek maningganyo. Ni, siko lo ni. Ah, sabulan nan lalu awak kan pai baralek ka sinan, ah. Alah lahia se anaknyo, anak daro tu, cu. Rupo lah manganduangnyo sabalun nikah ni. Sabulan sudah lahia nyo lah baranak. Anak tu kabanyo padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Ah, dibukakan aib, oh, urang, jangan. Inyo iyo baaib, tapi tutuik, jan dibukak. Ko ado curito, ah. Ambo curitoan ko lai ndak takantuak nah, Ibu. Ah, kini batanyo ambo ciek, agiah luruih ambo batanyo deh. Jan baduto-duto. Nan datang malam kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Oh, nikah lah lamo se? Ndak ado doh kan? Kalau ado, buliah pulang. Ndak ambo paso duduak siko doh. Sia nan nikah tadi pagi, pulanglah. Karano nikah tu sunnatullah. Kalau tapaso nyo mandanga kaji, nyo rindu jo suaminyo, nyo rindu jo bininyo, ustad ko mangaji jo. Atu ustad nan badoso? Ha, ndak ado doh kan? Sia nan kalua sabalun ambo sudah mangaji, bialah nyo wali corong, kito sorai nikah tadi pagi. Ditanyo ndak mangaku doh, tu nyo pulang nyo sabalun ustad sudah. Kita lanjut. Ado rajo, rajo ko rancak mamarintah. Tapi kalamahannyo, nyo suko mambukak aib rajo lain. Tapi nyo punyo anak buah nan bijaksana, namonyo Lukman Hakim. Lukman Hakim tu dek bijaksananyo jadi pilihan dek Allah untuak maagiah namo surek. Ado ndak dalam Quran surek Lukman? Ha. Baa mangecek karajo ko, eh? Inyo elok, tapi kasalahannyo ciek mambukak aib urang. Tapi ado lo parangai rajo tu nan rancak. Ah, tu, nyo suko berhemat dalam iduik. Berhemat baa, yo sabana berhemat. Kalau lah masak samba dek bininyo tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium sajo tu. Ah, lah masuak aromanyo ka iduang, nyo suok nasi lai. Jadi samba ko tahan 2 bulan kan. Nyo angek-angek sajo dek bininyo. Iya kan? Kalau tatiru dek awak itu kan ndak gadang nah biaya iduik tu. Tapi kalau di ambo tu ndak hemat namonyo tu doh. Sampilik kariang. Ari ujan payuangnyo kapik. Inyo takaja otonyo irik, kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Bapak Ibu, suatu kali tabik pangana rajo ko, nyo imbau Lukman. "Man." "Iyo, Pak." "Kamarilah." "A kaba, Pak?" "Kalau mati ambo tu manyumpah muluik ambo ko ka ambo, Man. Bab itu, ndak pernah lidah jo muluik ko dimasuki makanan nan lamak. Jadi kini, Bapak, beko mati ambo lai, ambo ndak tahu raso martabak Mesir, ndak tahu raso pangek paku jolokan. Man, buek samba nan lamak yo, Man." "A dibuek, Pak?" "Kalio lidah jo ati." Pai si Lukman ka pasa, nyo bali lidah jo ati, nyo kalio. Si Lukman ko mangalio lidah, Pak, ndak tangguang santiang. Urang sadang zikir sarupo awak tadi tapangaruah. Zikir magrib tadi kan ado tahlil imam di. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun kalio si Lukman ko. Abih tu kecek urang zikir tu lah. La ilaha illallah, la ilaha. Rusak konsentrasinyo. Nasinyo tanak dek Lukman ko, kambang bungo limau lo. Iya kan? Nyo tanak jo daun pandan. Tabik paluah rajo ko makan. "Man, lamak na kalio lidah jo ati ko, Man." "Iyo lamak, Pak." "Iyo. Apak catat di agenda Apak yo, lamak kalio lidah jo ati." Inyo catat di rajo ko, Pak. Sudah tu nyo dapek buto katarak. Balemak mato ko, ah. Tapi parangainyo ndak jo barubah. Suko mambukak aib urang. Iya kan? Taragak lo nyo jo kalio lidah ko baliak, nyo imbau lo si Lukman. "Man, pai ang ka pasa baliak yo, buek kalio lidah jo ati." Kecek Lukman ko, "Ko kesempatan maaja apak ko, Man. Mudah-mudahan ndak berang nyo ka ambo, mudah-mudahan sadar." Iya kan? Indak nyo kalio dek si Lukman ko lai, nyo abuih sajo garam. Tu nyo agiah si padeh. "Man, ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio lai doh. Pak, ambo ibo jo Apak, ambo ndak mangarajoan Apak doh. Lidah jo ati nan paliang lamak, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Lidah jo ati nan paliang elok, lidah jo ati nan paliang buruak. Kalau elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso." Pandai lo si Lukman tu bahaso Minang. Iya kan? Kalau mintuo santiang ka minantu, ndak ka pisah minantu ko jo anak. A, kabanyakan mintuo ko kan indak, lidah tajam ka minantu. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. A, kalau bansaik minantu, setan ibilih je. A, tu kan karajo lidah dah. Ya kan? Jadi sudah puaso ko, kito paliaro lidah jo ati. Lidah jo ati bisa mamupuak silaturahim, lidah jo ati bisa mamutuih silaturahim. Di tiangnyo awak mampagunoan. Akhianyo rajo tu sadar, yo cadiak ang yo, Man. Pandai ang maingek anu aden. Nyo akui, Pak. Jadi urang kalau lah mangaku salah, ndak berang nyo ka urang nan maaja, tu urang lah dapek hidayah tu, Pak. Jadi salamo ambo mangaji tadi, kalau ado apak maraso tasingguang, parangai apak tu nan ka apak ubah. Jan ustad nan magiah kaji apak salahan. Sabab kaji ko samo jo urang basikek. Ado sikek lah buruak, Pak, giginyo lah patah-patah sikek tu. Hanyo batua urang ka kapalonyo. Tapiciang-piciangnyo. Nde sero elek. Pado sikek buruak mah. Bab itu, kapalonyo sadang gata. Ado sikek baru dibali. Nyo sikek ka kapalonyo, ko sikek kalera mah, padiah kapalo den. Dipareso nan ndak ado sikek nan salah, kiro tingkuraknyo nan dikada. Jadi, kalau tangkurak dikada, padiah kanai sikek, Pak. Jadi, kalau tingkurak dikada, jan sikek disalahan. Kada ko nan ka diubek. Lai tadanga dek Apak tu? Aku bakecek kan, jan dapuik jo ustaz tu ka kampuang awak, ndak? Aden tu nan tasingguang, nyo parangai awak co itu tu tasingguang. Pak Ustaz, kalau lah talonsong kami mangarajo nan tigo tadi baa? Baburuak sangko kami acok, mancari kasalahan urang kami acok, mampagunjiangan urang kami acok. Baa lai? Allah Maha Pengampun. Wattaqullah. Ya kan? Tadi anak ambo bacurito di ateh oto, inyo diaja dek mamaknyo. Ya kan? Ka Allah tu ndak takuik doh. Manga? Cinta. Kalau takuik awak ka Allah, baru tu tando ka talangga jo parangainyo. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lai takana dek Apak maso bapacaran. Awak cinta ka seorang anak gadih, paiak ka kampuangnyo, nyo ndak ado, nampak bajunyo di laman tasangkuik sudah bacuci, alah gadang jo ati mah, bitu kecek awak. Ako bajunyo mah. Jadi, orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan, dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi, kepada Allah ndak takuik nan ka ditingkek ando, cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati, tingkatkanlah cinta kepada. Kok nyo tanyo ibu-ibu dek urang manjawabnyo, "Ma nan cinto ibu, ka suami ibu jo ka Allah?" Kok ibu kecek cinto ka Allah, kok ndak sasuai beko. Jadi redaksinyo bana rancak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Tu nan tapek, Pak. Ya kan? Ma nan sayang apak ka bini apak jo ka Allah, Pak? Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalau lah kurang sayang ka istri, tu lah nampak lo padusi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau dikecekan, ma nan cinta apak ka Allah, supayo nak picayo urang, ambo cinta ka Allah daripado istri ambo lai. Kok indak beko? Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah, itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong, lah terlanjur mangarajokan nan tadi, wattaqullah, innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima tobat lagi penyayang. Apak kan di pasisia ko, di tapi lauik tu mangko namonyo Kabupaten Pesisir Selatan, sabab di tapi lauik. Kalau ari sudah ombak kan babuiah di tapi pantai. Asa banyak itu doso awak, Pak. Tambah sabanyak itu, tambah sabanyak itu, Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tibo di siko. Atu mangko dalam surah Ali Imran, Allah maingekkan awak jan lupo minta ampun ko. Wasari'u. Tu fi'il amar tu, Pak. Kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhanmu. Tiok ari minta ampun, Pak. Sadang mandanga kaji ko bisa jo, Pak, minta ampun. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan ndak barek tu. Panjang pantun rabab Piaman lah. Jo rabab pasisia. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, diak, uda lah babini ciek lai. Ndak itu irama rabab pasisia? Nah, ini apa ini? Ah, panjang itu lai daripado istighfar. Istighfar. Istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu. Ah, itulah tausiah kito malam kini. Kalau ditambah jo panek delek. Sabab tiok ari karajo iko. Ibu mangko kalamaan dek mandanga se. Kan ndak ado mangecek. Nah, kalau ado nan salah sajak tadi, ibu-ibu, bapak-bapak, nan urang Tanjuang tu sapasukuan jo ambo. Nan Malayu tu pamili urang rumah ambo. Nan Sikumbang bako ambo. Nan Caniago niniak moyang ambo. Karano bako induak ambo urang, jadi awak ko sakaturunan sadonyo. Jadi ndak ado urang pasisia, urang darek tu ndak samo, lebih bangsawan kami, ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di siko ko pasti turun dari Muaro Labuah. Kami nan di Bukittinggi turun dari Pagaruyuang. Urang Padang di Lubuak Kilangan turun dari Muaro Paneh. Urang nan di Limau Manih turun dari Solok. Atau mangko bahasonyo ampia samo. Iya kan? Nah. Urang Muaro Labuah ampia samo jo urang siko ko, Pak. Bapo sotoyong, bapo ganoang, cek. Ya kan? Muaro Labuah itu juo. Ya kan? Ini. Ndak bapo-bapo tu kecek urang siko. Ini ko. Ya. Ah, kalau urang Solok Muaro Paneh, lah jak tadi ang nan tunggu lah, ndak tibo-tibo tu. Kateh lah tantak den kawa lah tonjak. Api, ya, nan paliang lawak urang Piaman. Ya kan? Sajaleh-jaleh wak tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenyeh. Ah, bedanyo tukang jaik jo tailor. Samo kan? Jadi, kalau ado nan salah sajak tadi ambo baco, ambo mohon maaf ka jamaah nan datang. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu, apak-apak nan datang, ndak ado nan salah. Nan takalok-kalok puyuah tu lah ambo maafkan. Ya kan? Ndak ado salah. Mudah-mudahan kito nan datang kini ko, ah, diagiah pahalo berlipat ganda dek Allah. Alah baisi kotak infak tadi? Alah. Lai baisi? Sabab antaro sadakah jo infak beda. Walaupun apo, sadakah ndak ado pitih tu ajo galak sajo. Ha, barangkali ibu galak tadi. Itulah sadakah untuak ambo. Manandon ibu suko. Ha, iya kan? Tapi kalau ka kotak infak tu, ah, galak, ndak baisinyo. Lalu kotak infak jalan tu, ah. Jadi kalau kotak infak tu lalu di muko awak, dikaruak, kan alah tadi? Alhamdulillah. Dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Ndak pahalo sadapek tu doh, Bu. Ambo lah ambo rasoan, pitih diagiah urang mangaji ko, ah, ambo agiah ka anak ambo, ka cucu ambo. Abih ko tibo lo urang maundang baliak. Iyo, Pak. Nyo agiah lo urang baliak. Kan Allah manggarakan tu. Ha, sajak ambo wirid jauah ka Kalimantan, ka Jawa Timur tu ka, kecek ibu samo jo pasisia ko honornyo, indak, Pak. Antah bara kali lipek Sumatera Barat ko. Iya kan? Ha. Iyo, Pak, itu tu nyo jauah. Ustaz ko sinan nyo suruah mangaji tigo kali sahari. Subuah, sudah magrib, sudah isya. Abih ko sakali nyo agiah se ka pulang. Onde, ndak bagarah taba amplopnyo. Ah, urang nan ka mambalanjoan nan tapek nan ndak ado lai. Sabab nyo lah mati. Ya kan? Ka dicari problemnyo nan tadi, payah lo lah ambo ngecek lah. Ah, elok maniang-niang tu. Ya kan? Sabagian disadakah baliak untuak jalan Allah, sabagian dibagi-bagi untuak anak. Apa itu salah? Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda, Rezeki yang berlipat ganda bagi bapak dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyo buekan dek Allah rumah di sarugo nanti. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambia maha taruih. Tapi infakan satangah deh. Kalau indak nyo matian dek Allah, Allah mudah tu matian tu nyo, ya kan? Nah. Mudah-mudahan gambia maha. Inyo subur. Urang nan ka parak sehat. Indak mancaraian bini. Kan? Amin. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.